Ща лыкто. Салам. В общем, ӝуатӥ стрим. Пыре, ӝоггес нутко. Кионлэн сюресэз отын. Салам. Молодцы. Оставим соболезнования. Залетайте на стрим. В общем, всем салам. Залетайте. Тау булэн. Одӥг-кык, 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 кыл кодӥ ини али, наверно. Сейчас просто пару сек разошлю эшъёслы. Эшъёслы, калыклы. Калленгес каром. Ма ведь туж зол. Так. Кытын на со вал? YouTube. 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 Чырткемесь, чырткемесь. Ваньдылы салам. Кин татын, как обычно, ёпфой. Так. Кызьы? Юлия Рыженькая. О, Юлька, привет. Кочыш Микайло. Кочыш! Чырткем. Кс-кс-кс. Кызьы озьы татчы вуиды? У Юли скоро день рождения, так что можете её поздравить. Прям в чате. Юля, зови друзей всех. Вообще все зовите своих друзей. Сегодня будет жара. Потому что сегодня понедельник, тяжёлый день. А сейчас мы как расслабимся. Заранее нельзя. Заранее нельзя поздравлять, да ты шо? Ну ладно, тогда 10 июля день рождения. Это моя одногруппница. Так что 10-го будем залетать на стрим и её поздравлять. Всем всё понятно? Все всё поняли? Молодцы. Так, сейчас пару сек, пару сек буквально. Чат не виден, да? В этом. Вот это плохо, конечно, то, что чат не отображается. Ну ладно. Инвожо? Кыӵе инвожо? Заранее нельзя. Хе-хе-хе. Инвожо? Какой инвожо? Кыӵе инвожо? Всё по кайфу, мыном озьы. Так, короче, это мы отправляем сюда вот. И ссылказэ кызьы скопировать тон? Не на своей странице, а. Кин тодэ кызьы. А, татын уже вань, наверно. Ща, пару сек, пару сек, парни. Парни, девочки, девушки, женщины. Я тебя позову, короче, будешь не дэре. Онлайн дэре будет, как этот. Где-то я подкаст слушал. Там, короче, онлайн проводили день рождения в Дубаях. Какому-то там знаменитому шейху. Прям, ну, типа, карантин, выходить нельзя. И ему делали днюху. Вот. Онлайн. Так, ещё. Сейчас. Секунду. Как отсюда скопировать? Как ссылку скопировать на этот, на трансляцию? Кто знает? Господи. Открыть чат. Нет, не чат мне нужен, мне ссылка нужна. Ой, ну ладно, короче, везде оповещение я включил. Если чё, кто-то залетит, найдёт. А, это же можно сделать по-другому. Сейчас, пару сек буквально. Ждите. Рассказывайте пока там в чате, говорите чё-то. Ого, вон делитесь. Ха-ха-ха, улыбки там. Ну, как обычно, короче. Всё вот это вот. Могу побитбоксить пока. Тэкс. Так. Озьы. Нажимаешь «поделиться», нажимаешь «поделиться», там выходит «скопировать», нажимаешь «поделиться», там выходит. Ага, ага, озьы. Улыбки, улыбки, улапки, улапки. Как будто лапки. У, ща будет народ. О, Богдан в теме. Щас Богдан Анфиногенов гожтэ. Ссылка скинуть тӥ на стрим солы. И со шуэ, типа, давай Atomic Heart. А али вань YouTube просто, весь YouTube, все стримеры, все, кого можно, играют либо... Чё там играли? В Хогвартс сначала играли, Гарри Поттера. А щас Atomic Heart просто разорвал всё, что есть. Все в неё играют. Я вот хотел купить, да, пока этот... Короче, сложности, может, потом. Чуть позже. Понимаю, может быть, этот... Впервые бы залетел, так этот... Что за слово такое? Этот, этот, этот. О, какие паразиты у меня, видите? О, всё, капец. Нет, мы будем играть сегодня в Lost Ember. Также говорить с чатом. Али гинэ. А, давайте сперва, короче, можно, знаете чё? Богдан. Даур ТВ, тӥ татын-а? Даур ТВ, вы здесь или нет? Напишите, пожалуйста. Короче, есть игра такая, Сапёр называется. Кызьы тон ЦАУ шуид ещё раз? ЦАУ? Какой ЦАУ? Что? Что ты смеёшься, Юля, постоянно? Короче. Так, так. Заходим сюда, на весь экран. Сейчас. Короче, вот так вот делаем. Будем играть в сапёра сейчас. Где-то Богдан просил сыграть в сапёра. Я нашёл. Вот. Для разогрева щас будем взрываться. Паразит Богдан, нет. Русская рыбалка. Да много игр будет, просто видишь, мой стрим. Чё хочу, то ворочу. Если у каждого на поводу буду идти, то это, блин, это теряется индивидуальность какая-то. Не знаю. Вот чё тебе интересно, то можешь сам стримить. Если не интересно, я никого не держу. Типа, братан, успокойся. Немного этот, тышкаським. Чё, сапёра погнали? Опа! Я сразу победил, видите, одно нажатие и всё. Разогревочная. Почему ты без камеры стримишь? А надо ещё заработать на камеру. Ну, как бы есть, но там на провод какой-то. Сейчас, сори. Провод какой-то специальный. Так, один, два, четыре. То есть раз, два, три, четыре. Один. Тут один касается. А этот раз, два, три, четыре. На этот не дотягивается. Вот тут нету. Изи, изи. Так, дальше чё? Один, один, один. Тут есть, тут нету. Один, один, один. Этот вот сложно. Так, четыре. Вот тут вот четыре есть, тут нету. Два. Тут нету. Так, тут два. Ага, два. Тут один. Короче, тут, я думаю, нету. Вот тут есть, тут есть, тут есть, тут есть, тут есть, тут есть. Два. Эти два касаются, тут нету. Один, тут нету. Два. А вот тут вопрос. Тут один, один, два, скорее всего. Чё я наделал? Ну, ладно. Тут вот есть. Тут всего 10 мин. Надо их найти. Так. Чё, где? Так, один, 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 один. Все, ну, скорее всего, тут нету. Дальше идём. Это однёрка сюда. Тут нету. Два. Вот тут есть. Тут нету. Это одна. Вот тут есть. Тут нету. Опа, изи. А вот тут вот, вот тут вот есть, тут нету. Сейчас. Ща, ща, ща. Будет. Два. Вот теперь сложно. Сейчас можно в любой момент. Мачоза шняга шуток. Это шняга. Это попросили было. Друг хороший. Тихо ты там, Юля, успокойся. Короче, два. Вот одна тут. Тут, скорее всего. Тут есть или нету? Тут есть, вот тут нету. А! Я был так близок. Всё, лузанул. А чё, как выйти? Ладно. Идём в Lost Ember, чуваки и чувихи. Так, music постепенно потухает. Заходим сейчас в Lost Ember. Lost Ember, Ember. А, стоп, чат надо ещё открыть в соседнем окне, чтоб я вас видел, не терял. Вот. Юля, ты можешь уходить. Сейчас колдунские звуки для тебя начнутся. Опа, а я забыл переключить. Вот так вот делаем. Ну и... Нет. Так. Стоп. Да не выгоняем, просто по-удмуртски сейчас начнём болтать. А чё не так опять? Так, стопэ. Опа. Вот сейчас должно быть всё идеально. Всё. Продолжаем. Сейчас вступление для Ютуба запишем. В общем, чё? Кто тут есть? Сейчас они ругаться ещё будут. Вераськозы на, то есть. Ты хоть понимаешь, что ты наделала? Наш город сгорел из-за твоей революции. Зачем я вообще тебе помогаю? Тебе не искупить грехи, ты заслужил свою участь. Оставь меня. Твои раскаяния уже ничего не изменят. Быть может, из-за этого я и погиб. Что если ты меня убила? Тебя никогда не пустят в город света. Шундыкаре. Чырткемесь, народ, тӥленыды Едыгар, Илья Едыгар. Сейчас, Витя, выльысь запишем. Вступление со важно. Чырткемесь, эшъёс, остальным соболезную. Тӥленыды Илья Едыгар. Но ми азьланьтӥськом шудонэз, кудӥз нимаське Lost Ember. Или, кызьы мон сое нимай, Кион, одиночка, но солэн сюресэз Шундыкаре. Озьыен, азьланьтӥськом сюресмес. Кытчы милем мыноно табере? Так. Опа. Маиз вань татын, номырез ӧвӧл. Адӟиськоды, кызьы быгатӥсько. Are you ready? Музыкальная пауза вал. Так. А кызьы мон татчы? Мынӥськом, эшмес утчаськом. Ну, со кругляшокез, шарикез, тӥни со. В смысле, способность недоступна? А малы тон мыным сое возьматӥськод, если недоступна со? Мон сое зӥбылыны ӧвӧл кулэ. Мон сое зӥбылыны ӧвӧл кулэ. Точно маиз ке но вань тут. Не, номыриз но ӧвӧл. В общем, мон малпасько. Та арняез, короче, стримъёс нуыны. И разнообразной стримъёс луозы. Но малпасько на мон сое туннэ ӝыт. Кызьы сое лучше лэсьтыны. Расписание лэсьто аслым. Уж бӧрсьы, жадемын-а, ӧвӧл-а. Ну, хотя жадемын туж зол луи ке, уг лэсьты. А вот валай ке то, что быгато на, ну, шуса. Соку лэсьтом стрим. Ортчытъялом. Вот. Кытчы мон вуи? Опа. Кат-сцена. Если из-за этого тебя закрыли в горы вход, боюсь, ты никогда не искупишь свои грехи. Я уверен, что ты стремилась вовсе не к этому, но, скорее всего, моя жизнь тоже была полна ошибок. Пожалуй, каждый заслуживает второго шанса. Не правда? Ну, вперёд. Мы же с тобой команда. Кажется, я знаю, что делать. Есть место, где тебя простят за своё. Храм Солнца, что стоит высоко в горах. Шундыкар, куда древние шли, чтобы стать ближе Эйвала, он выше всего, что есть на земле. Если мы туда попадём, то наверняка сможешь попросить прощения. Ну, погнали, чё? Кошким. С низкого старта. Одӥг, кык, куинь. Ха, гугӟаз. Так. Так. Ма милем кароно, зынъяське. Опа, татын ещё маське вань ни. Губи. Так, стой, стой, стой. О, таос кинъёс? Таосыз ӧй на адӟылы. Ну что? Мон гугӟай. Он вообще забагался. Неужто та морская свинка? Ладно. Кошким азьлань. Шундыкар пумита милемдысты. Опа, кытчы, кытчы, кытчы каллен. Да то секыт управлениез, не то что секыт. Вообще секыт ӧвӧл, просто неудобно мыным управлять карыны. Так, чорыг, чорыг. А кызьы со сыӵе вылэ тубизы? А. Так, стой. Стой. Офигеть. Прикол. Просто можно так часами мыныны, короче. Опа! Не туда! А, татын, ну, вуоз вань. Вау. Ого, мон вообще кытчы ке за текстуры кошки. Ну, наконец-то. Увы. Ого, отын маське вал. Или ӧй. Ладно. Опа, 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 каллен, каллен. кошкиз чорыгез. Пичигес звуксэ каро. Туж зол-а, мар-а кылӥське? Сейчас учко. Должно быть нормально. Одӥг, кык, одӥг, кык. Не, мон даже золгес кылӥськисько. Шудонэз дась. Нормально луыны кулэ. Кызьы тӥляд поганкаез шуо вал? Вау. Кытчы вуим? Ё-моё. Ӝыт. Мон Гондырвай гуртам но сыӵе ик чебер ӝыт луэ. Тазьы пуксиськод вал. О, во, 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 светлячки, офигеть. Опа, а ма со? В смысле? Да ну. Прикинь, он светлячок. Кытчы мон тупко? Офигеть. Чебересь-то. Кыӵе ке мультикъёсын кадь. А светлячок ма карыны быгатэ? Но мон, в принципе, уг со просто. Ё-моё, югыт. Так. Ладно, кошким азьлань. Выльысь кыӵе ке деревняе вуиськом. Янрана. Кат-сцена. Учком. Никто-некто. Илья, привет. Привет, никто-некто. You look devastated. Тебя охватила горечь. Немудрено. Эта революция дорого обошлась всем нам. Получено достижение Breaking the Crimson Chains. Breaking ма со, Breaking плохие, Breaking Bad. Breaking Bad сериал вань. Ну-ка, Breaking ма со вал. Breaking Bad. Да, блин, вунэтӥ. Англичанин. Breaking. Богдан, здорово, чырткем, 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 Чернов. Так, breaking, breaking. Chains со цепи. А breaking? Очень странные дела. Нет, не очень странные дела. Ну, кытын Хайзенберг ещё вал. Кызьы нимаське со сериал? Опа, деревня. Маке но костёр пукто. Ваньзэ суто. A fire? Didn't you realize the Emperor's guards must have been looking for you everywhere? Неужели, пе, тон ӧд вал вал, император тонэ везде, везде утча вал? Можно было догадаться, что они заметят тебя издалека. И ма луиз, император вуиз. Атаеныз ӵош. Let it go. Так. Мыным срочно кулэ кыӵе ке но чорыг. Но побыли. Я до сих пор не могу поверить. Килотаси обратился в пыль и пепел. Килотаси ма со вал? Он был таким красивым. Венец янрацкой, а я не могу не восхищаться теми, кто сотворил это изумительные постройки. Эти люди создавали невероятные здания на ровном месте. Мне всегда было интересно, как им это удалось. А можно занырнуть? Не. Опа, как раз таки Килотаси. Татын видим. Стоять. Так, нет, не стоять. Губиез вань-а? Губиез ӧвӧл. Кошким азьланьтӥз ма, что за локация? Логово этого. Кызьы нимыз-а? Выльысь вунэтӥ. Кунг-фу Панда. Врагез. Первый в Кунг-фу Панда. Тай Лунг. Логово Тай Лунга. Солы тупа маке. Взгляни сюда. Здесь, похоже, трудились сотни людей. Сотни людей. Вот озьы лыдӟоно. Не сотни людей. И, судя по всему, погибали. А чё они строили? Куда они хотели попасть? Они хотели попасть в город света. Озьы-а? Так. Как много лесов. Look what they've done to these mountains. Do you think the mine collapsed during the riots? Так, ма милем кароно-то? Кытчы мыноно азьлань? Отын маке тӥни светлячокъёс вань, отчы, может, мыноно. Так, а малы соку мон татчы тубей? Опа. Уяськом. Опа, кытчы ке пегӟоз вал. Золото. Шахта. Съем слиток золота, слиток золота, посолю, поперчу. Уд-а тодӥське со кырӟанэз? Уд тодӥське? Мон озьы ик малпасько. Так. О, Crysis. Нифига. Кыӵе шудон. Кыӵе шудон, ремастерзэ можно шудыны. Вообще, мынам со игра детства. Так, император. Атаез сьӧраз улӥське вал и стрелаосын соосты зӥръязы, короче. Опа. Так, отчы обязательно пыроно, маке но реликвия вань. Oh, all that light. That must be the way out. Кирка. Так, стоп, кызьы дальше мынны? Кытчы дальше мынны? Мон отчы тубыны уг быгаты. Так, давай, юрттод мыным. Так. Кионэн ӝоггес луэ. Little Nightmare. Little Nightmares вроде бы. О, тани. Гренди, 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 осте, Инмар, кин пыриз, Гренди, ӟечбур, салам, пополам. Crysis-эз обычныйзэ пройти кар или Драйвер Сан-Франциско? Драйвер проходил, Crysis тоже проходил, но не ваньзэ. Кудзэ ке гинэ мон тодӥсько, отын псих вал вроде бы. За психа мон шудӥ. Вот соиз мыным, блин, ну, со дыре ку со шудонэз адӟи, мон вообще офигел. Яраз мыным со, капец. Ещё мон сое пройти кари. Чайкаос. Альбатросъёс. Оу, адӟиды-а, милям пурысьтам гонмы этот луиз ини. Горд луиз ини, ӟучымылэн. А, вообще ачиз но тӧдь-тӧдь луэ ини. Со, походу, каллен вселится. Ну, давай. Ох, али будет экшон. Во, слоумо. А кин со? А, попугай. О, вылэ тубыны потэ. Блин, прикольно. Экшонэз ӧвӧл, но приятно шуом. О, офигеть. Опа. Экшонэз ӧвӧл, но капец, маке приятно. Ещё уг тодӥськы. Малы озьы. Кто заходит на стрим, ставьте лайки. Соглаш. Туж приятно луоз. Так, а кытчы милям лобӟоно-то? Вылэ, может, тубоно? Кытчы быгатӥм, тубом. Эшшо вылэ тубоно на. Опа, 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 каллен. Вить, мон татысь лыктӥ. Мон татысь лыктӥ. А ма мон обратно лыктӥ? Мон уже татысь лыктӥ. Всё, юрттэ стримерлы. Стример маке шузиез потэ ини. А кызьы? Вае мыным выльысь лобан. А. Мон валай. И тӥ ма, лобӟиськоды? Как будто. О, давай, давай, лыззэ. Лыззэ мыным кулэ. Ну, кытчы тон улӥе, улӥе эн лобӟы. Вылӥе тук. Так, давай татӥ лобал. Сложно управлениез малы ке. Со азьлань уг мыны. Со ма тонэныд вообще? Кожан быгатӥськод-а тон вообще? Ага. А, со вот чупырыны уг ни быгаты, мон валай. Так, сейчас в чат лыдъё. Ӟечбур, кто заходит на стрим, ставьте лайки. Соглаш. Life is Strange одна из них. Одни из них. Игра позволяет нам окунуться. Вылез, скопировал откуда-то, который, ага. Снайпера пройти-ка. Far Cry. Клэнд пройти кар. Короче, трос шудонъёс, чуваки. Ма яраз, сое ик стримить каро. Дальше, дальше учком. Али же просто экспериментирую. Вообще, по-хорошему, вань стримъёсме калленэн со карыса, обработка лэсьтоно и пичи видосъёсын загружать тоно Ютубе. Не стримъёсын, полноценной стримъёс учкемзы нокинлэн но уг поты. Да тем более удмурт сямен нокинлэн но уг поты учкемзы. Мыным кажется, Little Nightmares. Ну, учком. Учком. Мар азьланяз луоз. Вау. Во, вот азьпалаз кин лобӟе сыӵе. Или ма со, шунды пиштэ. Кызьы ӝоггес мыныны со доры? О, как сокол, хондор, хондор. Шо за тӧдьы тылобурдо? Стоп. Ну-ка, мынам тӧдьыеныз лобаме потэ. О. Найдено легендарный попугай. Первый легендарный попугай. Ха. Стоп, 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 стоп. Вай мыным соин ик лобало. Легендарный же. Я легенда. Legend. О, кытчы мынком, короче, мон уг тоды. Мынам потэ. Отын туж зол графика со, отын FPS 50-40 гинэ точно луоз. Так, а кытчы ми мынком? Вообще сыӵе яркыт пиштэ. Учкы али, отӥ потыны уз лу, или луоз. Луэ потыны отчы. Офигеть. Глава 5. Вейла. Вейла. Ми кыӵе ке но пустыняе. Блин. Чебересь тон, но мон шуыны уг быгатӥськы, вообще чебересь. Кайф. Просто релакс сыӵе пукиськод. Музыка кайфовой. И чилишь. Мон ощущаю асме, кызьы нимаз, кучыранэн, кучыран. Али кучыран уз-а нападать тӥ? Так. Маке буйволъёс солань-талань калгизы. Сейчас сиё, кызьы учкы. Кутӥсько. Эх, блин. Ӧй быгаты. О, музыкаез. Ой, блин. Промахнулся. Чё сделать? Получено достижение Wrecked Ball. А, вите, вите, вите. Чё? Так, а кытчы милем мыныны в итоге-то? Ладно. Стоп, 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 сейчас на таран. Эх. Просто гугдё. А легендарной татын вань-а? Мае ке тӥ. Ладно, мынком азьлань. Уг тодӥськы, кытчы но мынком азьлань. Ош, ош, ош же удмурт сямен, да? Блин, быдэс монитор трясётся, кусо бысям. И кытчы мыноно милем? Так, ну, отчы потыны уг луы, маке буря кутскиз кыӵе ке. Так, а киынмес соос уз-а жуге? Татчы уг луы. Явно милем не татчы. Капец тормозит ты. Кытчы, кытчы, кытчы мыноно в итоге-то? Релакс. А, со башня доры, наверно, мыноно. Кошким отчы. Удмурт кырӟанэз кырӟаса. Кыӵе ке. Ой, тӥ чебер нылъёс, малы сыӵеесь? Жаляны уд валаське тӥ егит ошез. Кто в стаде самый сильный? Кто? Конечно же, мон. Мон тэтчисько ке, даже музъем зурка. Взгляни на эти башни, Вася. Думаю, это башни древней цивилизации. Мачу-Руку. Мачу-Руку. Они жили здесь. Люди слагали легенды об этих великих достижениях. Даже не верится, что я вижу их наследство своими глазами. Мы боялись ходить в эти пустыни, когда жили здесь. Слишком многие ушли сюда и не вернулись обратно. Древняя цивилизация татын вал. Так, а ма кароно? Ху. Ого. Кытчы мыноно-то? Кытчы мыноно? Не, соин ӝоггес ик ветлыны. Кытчы пегӟиз? Со местаос сылэ. Отысь мон лыктӥ. Жадиз. Всё, шутэтскиз. Кытчы мыноно-то дальше? Сейчас напролом мыном. На таран. Тьфу! А, номыр кадь но. Наверно, со башня дорысь татӥ мынон. Мон малпасько. Так, кытчы ке но вуи. Резной рог буйвола шедьтӥ. Ха-ха, а потыны табере кызьы мон татысь потом? Серьёзно. Ну всё, таин шудон быриз, тау ваньдылы учкемды понна. Нош улонэн куано ку уг. Так, Little Nightmares, со как Inside. Тодко, мон сое прошёл, но тыныд интересныйгес луоз, ага. Напрямик мыно но всё, а солы пофиг. Нош, так, вот и лыдӟи. Токма татчы пыри. Кызьы потыны? Чорыге-то кошкиз. А, татын. Но мон отчы тубыны уг быгаты. Так. Разработчики, малы ӧд малпалэ сое? Контрольной точкае мынӥськом. Так, только эн вералэ, что ваньзэ выльысь мыноно. Ну, табере ми тодӥськом ини. Аттьы тылобурдоен гинэ просто лобӟом и всё. Ӝоггес луоз. Вейла. Легендарный буйволэз адӟим ке, соку шат вселиться кариськом. Но пока уг адӟиськы. Татчы обязательно лобӟиськом. Взгляни на эти башни. Думаю, эти башни древних цивилизаций. Ну, кстати. О, вот я с города адӟиськод-а, кытчы мыноно. Can't believe I get to witness their legacy firsthand. We never dared to set foot in these deserts when we lived here. Too many have gone and never returned. Ну вот и точно монэ уз ни лэзьы. Отын сразу адске тӥни буря. И отчы мыныны уз лу. Так, отын тӥни ош вань, золотой, видимо. Со доры лобӟом. Легендарной ош. Мон сое шедьтӥ. Да не тон. А малы со найдено легендарный бизон? А, бизон. Со тӧдь-тӧдь, вообще туж яркыт. Микрофон HyperX, да, пока ӧвӧл. Блин, явно татчы но. Всё, золотойзэ шедьтӥм, лобӟиськом дальше. Зарни. Но милям татӥ уз лу потыны дыр, да? Да, отчы уг сёты просто мыныны, всё. Так, кытын но? Ошей доры лобӟом. Да как тӥ сое пролетаете, мон уг валаськы. Оп. Малы читать? Больше информации. О, меню легендарных зверей. Этот легендарный зверь по какой-то непонятной причине любит колибри и всегда держит неподалёку от их места обитания. Попугай. Бизон. Остальное сое шедьты. Ой, сори, загляделся в чат. Давай тараньты кинэ ке, а мыны кызьы подключить JBL, JBL B450T. В смысле, ноутбукад-а или компад? Али вайытӥсько сюресмес. Через звуковуху, мон малпасько, потому что микрофон отдельно, наушникъёс отдельно, либо игровой басьтоно, не JBL-евской. Ну, то есть сразу микрофонэн. Так, сое отключить замедление. Тарань, не уг пӧрмы. Это странная гора, нам нужно туда. Где гора у тебя странная? Какая гора странная? Что? Мон сомында пол тараньтӥ, и али гинэ пӧрмиз. Мон уг валаськы, короче, макем. А кызьы настройкаосын пырыны, мыным уг усьты настройкаос Windows 10. Настройки чего? Настройки, ну, звука. Ох, маке туж, туж громкой. Опа! Опа, кион. Настройки звука Виндовса. Ну, отын уз но поты, наверно. Отын просто как стандартный адске, и всё. Another fire. Опять огонь. Если его развели ты и твои люди, вы явно не умели. Ага. А Тева и его солдаты, конечно, вас заметили. Или ты как раз на это и надеялся? Ческыт ву. А кызьы? Короче, настройки асьтэос уг пыро. Из каньона идёт свет. Ойдо отчы, пе. Ух ты, а кызьы мон отчы мыном? Мыным кулэ. Тылобурдо поблизости ӧвӧл-а нокыӵе но? Здание. О, простите, буши. Так, вань чорыгъёс, мон со доры мыныны уг быгаты. По-моему, чорыгъёсын ик мыном. Чики пыри, губӟай. Губиос вань кыӵе ке соосты. Можно исследовать. Получено достижение ӧй вуылӥ. Так. Кытчы мынды? Минус кион. А, не-не-не-не, ещё раз учконо. Отын шур вань. Мон чорыгъёс доры ик мыныны кулэ. Только чорыгъёс, опа, дорам уг лыкты. Может, доразы ачим мыно? А, тасын кыӵе. Оба, а кытчы, кытчы? Чего? Затекстурье потӥ. О, привет. А, мон татӥ гинэ уяса мыно ещё. Так, можно мыныны. Опа, кытчы ке уси. Что? Ма? Ма? Всё, приплыли. Сейчас крашнуться кариськоз вообще ваньмыз. Учком, ма луоз. Ну и кема мон уяса. О, всё. Музыка быриз. Ми кытчы ке лобӟиськом. Ох, жёстко монэ маке кошмарит. Ё-моё. Жесть. Так, ну ладно. Пора загрузить контрольную. Эскертӥськом выльысь. Так, пырком. Просто управлять тон таин шуг. Да мон выльысь баганулся. Давай, вуэ пыр, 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 отчы пыр, давай. Хорош. Кыӵе ке баганутой темазэ шедьтӥ. Мон малпасько, отӥ потыны луэ вал шуса. Но, по-моему, отӥ уг лу, да? Так. Выльысь соку. Из каньона идёт свет. Ну, мон сое тодӥсько. Чы, кызьы вуыны? Кыӵе ке неуправляемый чорыгез на. Да ускорениен мы. Куматэтча, ускорение ӧвӧл. Я, чё тон пырны уд быгатскы, типа? Опа. Кытчы ке но пыри. Исследовать. Получено достижение. Кыӵе ке но, маке но, ма. И маке но шедьтӥм. Так. Эшъёс. Кытчы та дальше мын? Ладно, всё, утчалом. Утчалом, утчалом. Ох, наконец-то. Тэтчи. Бультых. Вуим, наконец-то валам. Так, видите, карлынгес. Песок вылтӥ, это минтай ралли. Это скумбрия. Это илька, килька. Так. Но быдтом-а ум-а та шудонэз? Шундыкаре вуом-а ум-а? Ух, легендарной чорыг-а, мар-а та? А, ӧвӧл. Ну-ка, подожди, а реликвиосын вань-а со? Так, не-не-не. Не отчы. Продолжить. Легендарный. Так. Живёт в доме. Ладно, пока ӧвӧл. Потӥськом. Кион. Луыса. Опа, что за постройкаос выльысь? Башняос. Только эн вера, что тон гугӟад. Шудонэз-то прикольной, но, блин, гугӟа, усе, пумен выльысь кутсконо. Никто, мон огнам учкисько. Учкы. Так. Сейчас, пару сек. Всё, мон татын. Так. Вообще отвлекаться кариськоно ӧвӧл ни чатэ. Шудоны. А тӥ общайтесь пока. Мон огнам учкисько, баги-баги шудонын. Мармок шоу. Неужели это могилы? Ужас. Татын туж трос телос. Может быть, даже тысяч. Неужели это Мачу Руку? Да почему мочишь руку-то? Что здесь произошло? Мачу Руку. Мочу руку. Не мочи. You made another fire. Ты снова зажгла огонь. Огонь. You really did want them to see this, didn't you? Ты очень хотела, чтобы это они увидели. Ты куда-то их вела? Но куда? Вопрос. Guess we should try and get behind that barrier. Нужно попробовать. Да ёшкин. Всё, мон кугӟай. Могилае потӥ. Это чё, ма, что такое? Ма шуиса? Нужно пема. О, черепаха. Ё-моё, ӝог ветлэ дак. А. Екут ворот. Мон тонэ валай. Легендарный черепахаез вань-а? Только эн вера то, что черепахаен мыноно ещё татӥ. Вау. Let's go. Капибары, стоять. А соос ӝог уяло. А, та же этот, морская свинка. Ё-моё. Нифига тӥ ӝог уяськоды. Екут. Просто разгонэз кыӵе. Не везде, правда, озьы уя, но зол уя. Ну-ка, давай. Давай. Закер, эн поты, давай, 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 давай. Возьмат. Формула-1. Ачиз звук пононо сыӵе. Формула. Ого! Формула-1-ысь. Только не всегда солэн малы ке но пӧрме. Типа разгонэз уг окмы или ма. Так, мае ми адӟиськом? Elephant отын. Давай, давай, разгоняйся. И всё? Кытчы? Ладно. Мынӥськом. Азьло. Блин, вань слонъёсты пропустить кари табере. Одӥгез ке но кыльыны кулэ вал. Не, просто мон азьлань вообще мыныны уг быгатӥськы. Да, пока засмотришься шудонэ, шудонэ. Выльысь кутсконо луоз. Ну, хоть одӥг слон кельтэ вал мыным. А, астэ. Пара-пара-пам-пам. Одӥгез ке но кыльыны кулэ. Хоть одӥг. Ну, молю. Дамбо, кытын но тон? Валай. Давай бӧрысь фарминг симулятор шудом. Ма со сыӵе? Ум ум шудэ. Соин ум шудэ. Мукет шудонэн ум шудэ. Быдтом та шудонэз. Так. Мынком просто сразу, опа, ӵожъёс доры. Так, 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 вить, ӝог, ӝог, ӝог. О. Получено достижение Everything. Каждый маке. Посмотрим, какой. Let's follow those elephants and see where they're heading. Давай посмотрим, куда нас приведут эти слоны. Ну, давай посмотрим. Матӥ карыны быгатӥськод. Не, ӝог ветлыны уг быгаты. А, ветлы кутско. Ну, татчы но быгатӥськом ини, наверно. Татын скрытый этот. Тихо, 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 эн гинэ лёга. Полый рог. Больше информации доступно, конечно же, где? В меню реликвий. Тӥ быгатӥськом потыны. Ну вот, ясно, маиз но ӧвӧл. Окей, кошким. Не, кытчы тӥ монэ вуттӥды? А, писпуосыз вообще щётка как. Так, татын номыриз ӧвӧл. Мынӥськом соин ик азьлань. Легендарный слон. Опа. Стоп, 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 стоп. Не, не, не. Ну, мон уг кары. Губи, чорыг. Чего? Здесь, пе, нельзя быть волчицей. Как это так? Опа. Блин, мон выльысь баганулся. Да ё-моё. А, нет, всё норм. Всё норм. Во! Давай, чабак. Или пескарь. О, пескарь Иваныч. Кыӵе ке но джунглиосы вуим ини. Губи, адӟем бере, малы сое куттэк. Воу, город кыӵе ке. Блин, так и знал. Город солнца. Моё. О, кат-сцена. Так. Землетрясение. Музъем зурка. Кинлэсь соос кышказы сыӵе? О, нет. Песчаная буря. Валай. Волчица. Run. Беги. Беги. О, туж напомнило момент, ку Симбалэн папаез. Блин, сыӵе мультикез учкеме потыны кутскиз. Так, соос монэ ини затопчут. А ми веселимся просто. Да, туж напомнил момент Симба, ку папаез кулӥз. А ма тӥ монэ донгиськоды? Давай. Мон же могу вселяться тазьы. Да, не соиз борды. Малы ближайший борды не азьпалаз уг лу? Оп, всё. Маке но вуиз. Кат-сцена. А, номыриз но уг адскы. Окей. Run, faster! Беги быстрее, буря нас догоняет. Так, бегу. Выльысь ӵын кыӵе ке. Кытчы ми вуим табере? Вуим. Кытчы ке но вуим. Опа, янрано. Взгляни на эти здания. Так. Мачуруку и правда умели строить. Невероятно. Я в настоящем городе Мачуруку. С ума сойти можно. Эти здания огромны. Мне всегда было интересно, что стало с Мачуруку. Да почему Мачуруку-то? Да не мочишь ты руку. Не мочишь. Давайте не Мачуруку. А, та этот как раз таки милям атаймы. Давайте не Мачуруку соку, а этот. Кин но можно. Удмурт столярез, шуом. Нет, не столярез. А кинъёс? Так, тани ми костёр ӧтиськом. Учкиськом вылэ. Шундыкар вуим, да? Вау. По-моему, со Шундыкар. Бизонъёс ватскын вуизы. Милям татӥ мынэ каланимы. Ну, давай, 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 давай. Пыралом. Учком матын. Ма, татчы пырим. Кыӵе ке реликвиез вань вылысь. А, не, татчы пегӟизы. Так, всё, окружить. Они настигли тебя. Ну да. Нет, они сдерживают солдат, чтобы ты успела скрыться. Кытчы мон мынӥсько? Так, солдатъёс сьӧрам. Опа. Ышиз, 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 ышиз. Учкеме потэ вал атаймылэн ымныраз. Пегӟиськом. Так. И мон татчы отчы. Буяса. О, мыным кажется, финалэз скоро ини, потому что вань животноесын уже со карком, управлять кариськом. Туж кыдёке, ого. Туж кыдёке зымса мынӥз. Ми мынӥм. Ми со горд штука, кудӥз сьӧры али ми мынӥськом. Силуэт. Горд силуэт. Текс. Так, ведь мон тазьы уг ни пыры нокытчы но. Ready. Опа, ялан уя на со. Чабак. Кытчы-то уяса мынӥз. Так, потӥз, бызьыса мынэ, кытчы мынэ, джунглиосты кытчы ке. Невероятно, я в настоящем Мачуруку. С ума сойти можно. Эти здания огромные. Так, ведь, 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 кытчы мынэ со. Опа. Горный козёлъёс. Има. Долото. Долото, ма со долото? Кин тодэ. Учконо. Так, не то. Тани. Долото. Неплохое долото. Возможно его использовать для создания скульптур и не только. Со типа мастика выллем. Скоро финалэз мон прям чувствую, потому что туж трос животноез уже использоваться карисько ини. Учкиськом кат-сценаез. Опа! Is he stuck? Он застрял. Не он, а она. Ми со. Мон со. Кудӥз али бызьылӥз. Ты с детства любила животных, так ведь? И пока сое ми вытаскиваем, милемдысты али тышкалтозы. Oh no. О, нет. Стая. Прикол. Seems you made a friend. Ты завела нового друга. Нифига, мон паркурщик. Опа. О, что за здание? Так, глава али кутскиз ке кыӵе ке выльысь. Тодӥ уг тон. Шудэмысь та сериез. О, Шундыкаре вуиськом ини. Озьыен, кытчы мыноно милем? Так, татчы, татчы. Но маке музыкаез вообще не шулдыр, если честно. Ё-моё. Маке пропустить карим. А. Так, азьлань. Коза может врезаться в стены, как буйвол, если вы достаточно быстры. Он не врезается. Так, не то, эскертоно. О, быстрый. А кызьы тубыны? Коза, конечно, тон. Мон буйволэн то ӧй вала, кызьы врезаться, ну всё. Уа! Блин, каллен. Да кызьы-то быстро. Не, уг пӧрмы. Пробел тэтче. Но врезаться уг кариськы. Ладно, ми сотэк но быгатӥськом мыныны. Так, зажимаем. Вау! Архитектура! Лимас. Вау, кыӵе чебер, а. На самом деле, remarkable. Потрясающе. It must have taken ages to build this. Должно быть, это создавалось веками. И ма, типа, мон отӥ быгатӥсько мыныны табере. These people built even more ambitious than we did. Уг быгатӥськы. Но, похоже, они не сумели завершить начатое. Как думаешь, что произошло? Так, давайте, эшъёс. Шуисько мон тау учкемды понна та момент дорозь. Остальнойзэ пройти каром ни бӧрысь. Тау, кин вал стримын, кин ӧй вал, тоже тау. Значит, бӧрысь луоды. Озьыен, туннэ нуналмы быре. Подписывайтесь каналам. Пурысь кнопкаез, фу, горд кнопкаез пурысь лэсьтэ, юрттэ мыным. Озьы ик эн вунэтэ гожтыны комментарий но лайк пуктыны. Тау бадӟым. Берло пумись. Тау бадӟым. Выльысь пумиськытозь.